Cześć Wam, tutaj Józef SQ9JJX, witam Was na moim kanale. To już drugi odcinek. Pierwszy powstał w garażu. Większość fajnych rzeczy powstaje w garażach. Wrócimy tam jeszcze, gdy będziemy trafili płytki drukowane. Teraz jestem w moim radioszaku, jak widzicie, w laboratorium SQ9JJX. Dziś chciałbym opowiedzieć Wam o znakach wywoławczych. Ostatnio obiecałem Wam, że będę mówił o slangu amatorskim i kodzie Q. Szczerze mówiąc, trochę się zagalopowałem. Powiem o tym w następnym odcinku. Ok, zanim zaczniemy, dostaniecie zadanie domowe. Waszym zadaniem będzie spoglądać w niebo, na samoloty. Ej, chwilunia, znowu zmiana tematu? Przecież miało być o znakach wywoławczych, a nie o lotnictwie. Zaraz się przekonacie, że między krótkofalstwem i lotnictwem istnieje wspólny mianownik. Znaki rejestracyjne statków powietrznych są podobne do znaków wywoławczych krótkofalowców. Tworzone są według podobnych zasad, które zostały ustalone przez ITU, czyli International Telecommunication Union, Międzynarodową Unię Telekomunikacyjną. Jest to organizacja, która zajmuje się standaryzacją w dziedzinie telekomunikacji. Należą do niej właściwie wszystkie kraje świata. To ITU ustaliło właściwie sposób, w jaki identyfikowane są stacje radiowe. O tych zasadach powiem za chwilę. Weźmy dla przykładu polskie Dreamlinery, których znaki rejestracyjne wyglądają następująco. Sierra Papa Lima Romeo Alpha, Sierra Papa Lima Romeo Bravo i tak dalej, aż do Sierra Papa Lima Romeo Hotel. Może inny przykład. Brytyjskie Concordy, które już niestety nie latają. Golf Bravo Oscar Alpha Alpha, pieszczotliwie nazywany przez pilotów Alpha Alpha. Golf Bravo Oscar Alpha Bravo, pierwszy we flocie brytyjskich Concordów. I tak dalej, aż do Golf Bravo Oscar Alpha Golf. Znaki rejestracyjne statków powietrznych są również ich znakami wywoławczymi w łącznościach radiowych. Dlatego konstrukcja rejestracji z samolotu i znaku wywoławczego radioamatora jest bardzo podobna. Znak wywoławczy to unikalny w skali świata ciąg znaków identyfikujący stację nadawczą. Nie ma dwóch takich samych znaków. Znak wywoławczy jest niczym imię i nazwisko dla krótkofalowca. Krótkofalowcy często zwracają się do siebie po imieniu i znaku, zamiast po imieniu i nazwisku. Znak to coś więcej niż imię i nazwisko. Zobaczcie to na moim przykładzie. Mam tak samo na imię i nazwisko jak mój dziadek. Gdyby mój dziadek żył, można by było nas odróżnić w eterze po znakach wywoławczych, a nie po imieniu i nazwisku. Znaki mogą być przydzielane ponownie innym krótkofalowcom. Obecnie znak mojego dziadka, Stefan Paweł 9 Roman Adam, przydzielony jest komuś innemu. Jak zbudowany jest znak wywoławczy? Przedstawię to na przykładzie mojego znaku SQ9JJX. Składa się on z prefiksu SQ, który wskazuje, że jest to znak polski, cyfry 9 oznaczającej okręg wywoławczy, w tym wypadku województwo śląskie i małopolskie, przy czym ja mieszkam w Małopolsce. Sufiks JJX wyróżnia mnie od innych krótkofalowców z okręgu 9. Zasady tworzenia znaków wywoławczych podobne są do zasad tworzenia numerów telefonów. Każdy kraj posiada instytucję, która się tym zajmuje. ITU koordynuje natomiast w skali globalnej porządek. Dlatego właśnie Polska ma przydzielony prefiks telefoniczny +48. Zakresy numerów telefonicznych w sąsiednich krajach przecież mogą być podobne albo nawet takie same. Wyróżnia je natomiast prefiks +48. W przypadku znaków wywoławczych jest podobnie. Prefiksy, jakich Polska może używać w celu identyfikacji znaków wywoławczych, zawierają się w następujących zakresach. Halina Franciszek Adam do Halina Franciszek Zygmunt. Stanisław Natalia Adam do Stanisław Roman Zygmunt. Oraz trzeci zakres 3 Zygmunt Adam do 3 Zygmunt Zygmunt. Teraz już wiecie, dlaczego znaki zaczynają się zazwyczaj prefiksem SP, SQ oraz SO. Ostatnio uwolniono nieco zasady przydzielania znaków wywoławczych. Pojawili się przez to krótkofalowcy o znakach zaczynających się na 3 Zygmunt oraz Halina Franciszek. Warto wiedzieć, że są jeszcze znaki z prefiksem SR, zarezerwowane dla stacji bezobsługowych. Znaki z jednoliterowym sufiksem zazwyczaj przydzielane są przemiennikom pracującym w paśmie 2 metrów, np. Stefan Roman 9 Barbara, SR9B na Skryczyn. Znaki z dwuliterowym sufiksem są przydzielane dla przemienników pracujących w paśmie 70 cm, np. Stefan Roman 9 Stefan Karol, czyli SR9SK, również na Skrycznym. Znaki SR z trzyliterowym sufiksem zaczynające się na literę N jak Natalia
to stacje bezobsługowe APRS, na przykład Stefan Roman 9, Natalia Roman Karol, czyli SR9 NRK w Krakowie. Wróćmy zatem jeszcze na chwilę do rejestracji samolotów. Stefan Paweł Ludwik Roman Adam to polski samolot, gdyż jego prefiks zawiera się w przedziale prefiksów Stefan Natalia Adam do Stefan Roman Zygmunt. Samolot o znaku rejestracyjnym Gustaw Barbara Olga Adam Adam to brytyjski samolot, gdyż prefiks jego znaku zawiera się w zakresie Gustaw Adam Adam do Gustaw Zygmunt Zygmunt, przydzielonym Wielkiej Brytanii. Teraz już wiemy, jak skonstruowane są znaki wywoławcze smerfastycznie. A uwaga, teraz zabiorę Was do muzeum. Muzeum SQ9JJX. Tak, Heniu. Oczywiście, tak, rozmawiam przez komórkę, oczywiście. Przepraszam, muszę kończyć. Już jesteście. Jako pierwszy eksponat przedstawię Wam moje pierwsze radio. Telefon Siemens C5, przestrojony na pasmo 70 cm, pracujący w zakresie 430 do 440 MHz. Telefony tego typu były używane w niemieckiej sieci analogowej CNEC, która pracowała w paśmie 450 MHz. Zakupiłem go od pewnego krótkofalowca, który go przestroił. Szkoda, że nie pamiętam jego znaku, bo wykonał naprawdę dobrą robotę. Pamiętam natomiast moją pierwszą łączność, jaką wykonałem w życiu, z Januszem SQ9BH. Pracowałem wtedy z akademika, Janusz był w Bielsku-Białej, a łączność odbyła się przez przemiennik SR9 Stefan Karol na Skrzyszczyn. Siemens C5 dysponuje mocą 15 W. Moc taka nie jest potrzebna do wykonywania łączności w tym paśmie. Ja swoją przygodę zacząłem właśnie w paśmie 70 cm. Dzięki temu miałem okazję poznać zasady Ham Spirit w czystej postaci. W tamtych czasach bowiem pasmo 70 cm było swego rodzaju gentleman's band. Pełna kultura. Wtedy ciężej było po prostu zdobyć radio na to pasmo. Obecnie Siemens C5 pracuje na nasłuchu na częstotliwości 435-525. To jest taka moja częstotliwość. Mam nadzieję, że podobało się Wam to, co dzisiaj przygotowałem. Już niedługo pojawi się kolejny materiał. Będzie on o slangu amatorskim oraz kodzie kół. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie je po prostu w komentarzach na dole. Dla mnie, jako elektronika, sprzężenie zwrotne jest bardzo istotne, szczególnie ujemne. Ma ono przecież pozytywny wpływ na stabilność większości układów elektronicznych. Tymczasem żegna się SQ9JJX 73.